Güzel arkadaşlarım, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gecenin ikisi. Yeliz bacınız ortaya güzel bir yemek çıkarmaya uğraşıyor. Ben evdeki pideleri kliniğe götürdüm arkadaşlar. Klinikten gelirken ekmek de almadık. Götürdüğümüz pideleri de getirmedik. Böyle bir şeyler yaptık. Unuttuk falan, pişman. Şimdi ne yaptım arkadaşlar? Soğan, havuç, bezelye ve patatesimi kavurdum. Caner'in en sevdiği tarzda bir yemek yapacağım. Çocuklarım bunu sever. Aslında bunun içine şimdi kıyma eklenebilir. Tavuk eklenebilir ama Cansucuğum yemeyeceği için ekleyemiyorum. Eklemiyorum, çocuğum da yesin. Şöyle un ekledim arkadaşlar. 1 yemek kaşığı. Unum biraz böyle kavrulacak burada. Şöyle düşünün. Beşamel soslu makarna ama fırına sürmeyeceğim. Tencerede pişireceğim arkadaşlar. Unum biraz kavrulsun. Biraz da tereyağı atmam lazım buna benim aslında şimdi. Biraz da tereyağı getireyim. Daha tereyağımı bile açmadım arkadaşlar. Tarifler çekeceğim sözde. Rabbim yardım ederse. Şu unu yerine bırakayım da. Sütümü de aldım. Süt de ekleyeceğiz çünkü. Şöyle atayım. Hemen erisin. Sütümü de ekliyorum. Yeterli olur. Su da ekleyeceğim arkadaşlar. Kaldı içinde. Şimdi suyumu da ekleyeyim. Altını da açayım. Uydura uydura yapıyoruz bir şeyler. Şöyle. Bir kaynasın bakalım. Tuzu. Karabiberi. Pul biberi. Tamam. Bir kaynasın. Ne zaman hızlanacağım, bir şeyleri böyle yoluna sokacağım, halledeceğim desem bir tarafımdan bir şey patlak veriyor. Ganglion kistim ağrı yapmaya başladı. Baksanıza şiştim. Yani bu iç tarafta olması çok sıkıntılıymış arkadaşlar. Buradan sinirler geçtiği için ameliyat olayım zormuş. Şimdi bunu ben böyle ovalayacağım. Canım acıyor ama ovalayacağım yani oradaki ödemin dağılması için. Canım acıyor. Allah'ın beterinden korusun. Şimdi makarnamı getirdim. Kalem makarna. Kaynadı gördüğünüz gibi. Makarnayı ekleyeceğim. Yarısını ekliyorum arkadaşlar. Bir bakayım. İyi denk gelir bu buna bence. Şimdi makarna da güzelce içinde pişsin. Sonra üzerine bolca kaşar ekleriz. Mis gibi yeriz. Hepsini eklemek istemiyorum çünkü hani iftara da ekledim gitti. Birazcık su eklemesi yapabilirim ama.
Güzellerim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Yeliz bacınızın koşturmacaları, telaşları başlayacak. Yorumlarınıza dönüş yaptım da dün akşam hepsini bitirememiştim arkadaşlar. Kalanlara da bir dönüş yapayım dedim. Dönüş yaptım. Hadi dedim camları açayım sizinle beraber. Videomun da başlangıcını yapmış olayım. Neler neler geçiyor bu Yeliz bacınızın kafasından. Bugüne neler sığdırmak istiyor bir bilseniz. Ah bir bilseniz neleri sığdırmak istiyor. Neleri yapmak istiyor bir gün içinde bu Yeliz bacınız ama yapabiliyor mu? Yapıyor diyelim ya. Yapıyor diyelim, yapmıyor demeyelim. Evrene kötü enerji vermeyelim. Yapmıyor demeyelim. Azıcık öne alayım çiçeğimi. Soğuk vurmasın çünkü tomurcukları kurutuyor arkadaşlarım. Soğuk böyle tomurcukları kurutur. Çiçeklere zarar verir. Yani tomurcuk halindeyse mesela bakın şöyleyse buna dikkat edin. Sıcakta soğukta şu tomurcuklar var ya fazla sıcak fazla soğuk böyle kalorifer peteğinin üstüne gelirse şunları soğutur. Alişim arıyor beni bir bakayım. Hemen bir bakmam lazım. Güzellerim, güzel arkadaşlarım. Akşamdan mutfağımda kalan döküntülerimi derledim, topladım. Mutfak adamı bir güzel parlattım. Tezgahımı derledim, topladım. Makineye doldurdum ne varsa. Elimde yıkamayacaklarımı da makineye doldurdum. İtiraf edeyim arkadaşlar. Sonra şu köşede hafif bir değişiklik yaptım. Bacılarım şöyle kesme tahtalarımı bu tarafa aldım. Nihalemi öyle koydum. Bunu da gören herkes bayılıyor. Ben de çok seviyorum. Hatta kızımın çeyizini alacağım dedim böyle. Cansu'nun da çeyizinde olsun istedim ondan. Bakın şimdi ne yaptım ben o köşeye. Geçen gün sizinle beraber şundan almıştık hatırlarsanız. Şöyle. Burada sepetim vardı. Sepeti kaldırdım. Şunu ben yağdanlık diye aldım. Geçen gün de bahsetmiştim ya size. Hani bu yağdanlıkların altına diye aldım ama Arzucum şey dedi böyle çocuklar kullanırken Yeliz kaymaz mı, düşmez mi, kötü olmaz mı? Bakın yağlanmış altı da. Şöyle. Ha, koydum şimdi kaysın diye yağlı yağlı. Şöyle. Kay bakayım sen. Şöyle duracak. Yani ona mı bu şekilde koysam mı yoksa bunda devam mı etsem arkadaşlar? Çünkü kenarlarında çıkıntılar var ya tutuyor. Çıkıntılar şu kaymasını engelliyor hani. Bayağı da yağlanmış bu. Niye böyle oldu? Bunu da yağlandırdık. Yıkarım onu bir ara Allah izin verirse. Şimdi size de bir sorayım dedim de. Bunu ben oraya şu çiçeğin altına düşündüm yani. Arkadaşlar. Burada dursun dedim böyle. Nasıl olur ki? Yani çıkaralım bir şeyin poşetinden. Çıkaralım. Tavan lambamı da açtım. Şöyle bir çıkaralım bakalım. Keseyim ben bunu durun. Yağlandırdık. Bir evyemin içini cifleyemedim, parlatamadım. Şöyle mi koysam ki? Şöyle. Nasıl oldu? Oldu mu? Hı? Böyle mi? Böyle daha hoş durdu sanki. Şöyle. Her yere bir şey koyacağız. İlla koyacağız her yere bir şey. Nasıl durdu arkadaşlar? Şöyle göstereyim. Mutfağımı çok seviyorum. Gerçekten mutfağımı o kadar çok seviyorum ki. Allah herkese böyle güzel mutfaklar nasip eylesin. İçine sinen, rahatça kullanabileceği, rahatça temizleyebileceği mutfaklar nasip eylesin Rabbim. Temizliği yoruyor, zorluyor ama arkadaşlar bu minnoşlar içinde burası böyle yatak oldu mutfak adamız. Allah'tan adayı kullanıyorlar. Tezgahıma çıkmıyorlar. Kolay kolay çıkmıyorlar arkadaşlar. Böyle size de bir göstermiş olayım istedim arkadaşlarım. Dediğim gibi Rabbim isteyen herkese kim ev istiyorsa, kim araba istiyorsa, kim evlat istiyorsa, kalbinden gönlünden geçirdiği ne varsa Rabbim tez zamanda şu mübarek günler hürmetine nasip eylesin inşallah. Ya Rabbim yaradanım. Lokumsu yedin yoğurduna keyfin yerinde tabi. Mutfakta ben dolanırken ayaklarıma dolandı. Ondan sonra canım benim. Ondan sonra keyif yapıyor burada. Baksanıza hiç gördünüz mü siz benim kızımın bu hallerini?
Kız ne oldu sana? Lokumsu. Buraya da ilacımı çıkardım arkadaşlar. Kutusundan çıkardım. Geçen de Dilek'e gitmiştim ya. Dilek'cim Yeliz çikolata al dedi giderken dedi. Yanıma şöyle aldım çocuklara da verirsin dedi. Yanıma aldım şöyle. Lokumsu hadi kalk. Kalk bu kadar rahatlık gevşeklik yeter. Haydi. Haydi toplayalım evimizi. Kalan işlerimizi de halletmeye çalışalım bakalım. Bu kıza bir şeyler oldu. Bu kız benim yanımdan ayrılmıyor. Teyzeleri hele geçen gün göğsüme yattı yatakta. Göğsümün üstüne yattı. Mır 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 mır. Annesini mır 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 sevdi valla. Oy benim yavrum. Hatta fotoğrafımızı çektim de aile grubumuza attım lokumun yaptığına bakın diye. Ağzımın içine kadar girdi, sonra elimi hareket ettirince elime pati vurdu. Dengesiz kızım benim, dengesiz. Lokumsu. Annem nereye gitsem yanıma mı geleceksin? Çok işim var benim. Beni oyalama bebeğim. Beni oyalama minnoşum. Sen yat yuvarlan, anne işlerini yapsın. Şöyle tereyağlarımı çıkardım, bakar mısınız? Oda ısısına gelsin dedim. Ondan sonra 3 tane kestim. 3 tarif çekecektim herhalde, yapacaktım herhalde, bilmiyorum. Vallahi günlerdir tatlı yapacağım diyorum çocuklarıma, yapamadım arkadaşlar. Lokma tatlısı olduğu için yapamadım en çok da. Biliyorsunuz Cansucuğum kliniğe daldı, eve daldı, kliniğe gidemedi, eve getirdi. O yüzden şimdi böyle çıkardım. Şimdi şeye gideceğim ben. Markete gideceğim arkadaşlar. Market yolu göründü. Sarıları da giydim şöyle enerjim gelsin diye. Kırmızı mı giyseydim acaba? Bu kazağımın aynısı kırmızı da var arkadaşlar. Çok seviyorum bu kazaklarımı. Şimdi markete gideceğim çünkü oğluşum videolar gönderiyor bana. İşte pizza, kolay pizza videosu gönderiyor. İşte farklı başka şeyler gönderiyor. Sonra da arıyor, akşama ne var anne diyor. Mesaj veriyor bana. Şimdi canı çekti herhalde. Bir market yapmam lazım. Markete gideyim, alacaklarımı alayım. Hızlıca eve geleyim. Ondan sonra şey yaparım. Dün akşam konuşamıyorum bile ya. Uf, bana bir okuyun üfleyin bacılarım. Bir okuyun üfleyin. Oradan böyle yüzüme üfleyin, tamam mı? Mübarek günlerde. Toparlayamıyorum kafamı. Yani ne oldu bana bilmiyorum. Gerçekten kafamı toparlayamıyorum. Toparlanmakta zorlanıyorum. Dün akşam makarna yaptım ya ben arkadaşlar, beşamel soslu tencerede yaptım. Çok güzel olmuştu. Üzerine de kaşar rendeledik. Caner'cimle çocuklarımla beraber yedik. Yanına da yoğurt koydum bir kase. Böyle şey diye yorumlar geliyor arkadaşlarım. Köy yoğurdu, hani hazır yoğurt kullanmanıza şaşırıyorum Yeliz Hanımcığım falan diyen arkadaşlar var. Eskiden kullanmıyordum arkadaşlar ama Bafra'da ben böyle düzenli süt alabileceğim birini bulamadım. Annemden getirdiğim sütleri de anneme geri götürdüm. Annemin şimdi sağları yok diye. İneği işte gözlüklüsü sağılmıyor diye kraliçesini sattı. O yüzden hani bulursam, böyle bulabilirsem, hani düzenli süt alabileceğim birini bulabilirsem ben de evde mayalamak istiyorum açıkçası. Daha sağlıklı, daha taze, daha besleyici diyelim, ne diyelim. O yüzden şu kamerayı da bir sileyim. Ha, netleştik sanki değil mi? Bulanmış. Kameram bile bulanmış. Yeliz'in beyni gibi. Ondan sonra hani bulursam ben de evde mayalamak istiyorum arkadaşlar. Hani annemin gözlüklüsü bir doğurur belki. Köyden getiririm sütü. Sütü köyden getirdim buraya. Buradan götürdüm tekrar köye. Yoğurt çıkardım. Bir kasede yoğurt çıkardım yanına. Karnımızı bir güzel doyurduk. Akşam kahvemi de içtim. Çayımı da içtim klinikte Cansu'yla beraber. Çayımızı da içtik. Tatlı niyetine de gofret yedik. Gofret vardı. Gözüme böyle gofreti kestirdim orada. Öyle koşturmaca eve geldik. İşte ben gideyim daha fazla konuşmadan. Almam gerekeni alayım. Yufka alacağım arkadaşlar. Yufka alacağım. Kolay pratik pizza tarifi göndermiş bana. Evde de bir sürü malzemem var. Yani tariflerimi çekmem lazım. Sebzelerim var, malzemelerim var. Peynirdir, odur, budur, şudur. Dereotudur, maydanozdur. Hepsi var. O yüzden böyle tariflerimi de çekeyim. Malzemem de ziyan olsun istemiyorum. Tereyağını da özellikle tarifler için aldım. Neyse, hadi gidelim. Azıcık dışarıya çıkınca açılırım belki. Yani böyle üstümde bir ağırlık var. Anlatamadığım, anlayamadığım bir şey. Ramazan'ın etkisi galiba arkadaşlar. Ramazan'da düzen gerçekten zorluyor. Yani hepimizi zorluyordur.
Uyku düzeni olmayınca, beni de biliyorsunuz uykuyla aramdaki ilişkiyi. Uyku düzeninde olmayınca daha da böyle bir zorlanıyorum ben açıkçası. Hadi gidelim bir hava alalım dışarıda. Azıcık dolanalım. Şu tereyağımı yukarıya kaldırayım. Gitmeden pirinç ıslayayım dedim arkadaşlar. Yemeğe döndüm ben. Hani böyle kahvaltı gibi yaparız diye düşünmüştüm ama sulu yemeğe döneyim ben. Azıcık şu pirincimi ıslayayım, ben gelene kadar ıslansın. Sonra yemeğimi hızlıca yaparım. Pirinci de yerine bırakayım. Evdeki sebzelerim ziyan olmasın arkadaşlar. Kahvaltılık olunca kuru kuru yeniyor ya böyle. Maydanozum falan var böyle işte. Onları bir değerlendireyim ben, ziyan olmasın. Marulum var, salata malzemem var. Onları bir değerlendireyim. Yoksa onlar ziyan olacak. Yani gece sahurda salata falan yemeyecekler. Öyle düşündüm sonradan. Hadi gidelim. Kasaba gidiyorum arkadaşlar. Bayağı bir yürüdüm. Azıcık et alacağım. Caner'e göre yapayım. Cansu zaten buluyor yiyecek bir şeyler. Salata, pilav, yoğurt, çorba. Bir de ne çorbası yapacağımı düşünüyorum şimdi. Bir anda yemeğe dönünce iş. Şimdi düşünüyorum çorba ne yapsam acaba diye. En son neler yaptım diyorum. Öyle. Hadi bakalım, mercimek yaparım belki. Mercimek gibi mercimek. İçine bir şey eklemeden. Sadece mercimek. Kasaba geldim et almaya. Yüzüme rüzgar vurdukça kendime geldim ayol. Dedim Yeliz, bu sen değilsin. Kendine gel. Ay, dışarıya çıkmak iyi geldi. Gerçekten iyi geldi. Şimdi eve gidip koşturmak başlayacak. Koşturmam başlayacak. O da iyi gelecek bana. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım iyilikten ayırmasın, sağlıktan ayırmasın arkadaşlarım. Gerçekten yağmur başladı. Koşturmaca gideyim, markete gireceğim. Yufka alacağım dedim ya, yufkayı alacağım. Sahura yaparım. Caner için yaparım yani. Hemen yufkamı da alıyorum. Annem sen gebe misin? Ha çocuğum. Hadi. Hızlıca yufkamı da alayım. Hiç oyalanmadan. Başka bir şey lazım mı acaba? Ah hala yaktın beni. Ah Alişim. Olaydı çoktan aldıydı eksikleri. Bir 20 alayım ben. 22. Düştü. Seni ben almam. Düşme yerlere. Kayma. Şuralarda bir yerdeydi 22. Siz bile benden daha çok öğrendiniz buraları. Benden daha iyi görüyorsunuz. Ha, bir de pudra şekerim yok. Pudra şekerini evde yaparım diyordum ama. 23 lira vereceğim bu sefer. Dur, 20 neredeydi ya? 20. Şuralarda bir yerdeydi ama. Topumuzu al artık, çıkmamız gerekiyor. Çıkma saatimiz yani. Şurada. Sonra gidiyoruz, tamam mı? Son kez. Mısır unu burada. Ha, evden çıktım mis gibi. Ha, gene düştü. Başkası düştü bu sefer. O evden çıktım mis gibi, böyle irmik tatlısı koktu. Bulursam yapacağım. Hay Allah'ım yarabbim yaradanı. Market cahilliğimde de bir numarayım yani. Kamerayı kapatıp biraz daha arayayım ben, durun. Kalmamış. Bakın. Durum buğdayı 20 diyor. Haşhaşlı. Haşhaş ezmesi gelmiş onun yerine. Neyse, başka yere bakarız. Evde var biraz da yeterli gelmez belki dedim hani. Gözümün önündekini göremiyorum işte.
Geldim yine bu tarafa, baharat alacağım. O neredeydi acaba? Nanem yoktu ya. O geldi aklıma. Durun bakayım. Onu da bulup gidelim hadi. Ha, baharatlar köşedeydi. Geldim. Burada kuru nane. Destan kuru nane. Kaşırak. Destan nane 10 liraymış. Çıkmıştım da poşetlerimi şöyle koydum oraya, tekrar geri girdim. O kapıdaki gebe hediye mama aldım, onu vereceğim. Olsun. Ben döksem getirsem sonra olur mu? Kapının önüne kediye dökeceğim, kapının önündekine. Tamam. Beklemeyeyim diye. Annem gel. Gel minnoşum, bak sana mami kaldım, gel. Mami kaldım sana. Yırtamadım ağzını bir. Heh. Hadi ye bakalım. Şifa olsun. Şimdi parasını ödeyelim. Kasa kalabalıkta, beklemeyeyim dedim. İçeride poşetlerim de. Haydi bakalım. Poşetlerimi aldım. Eve yemek yapmaya. Ha? Yemiş bitirmiş. Şifa olsun. Şifa olsun annem. Bebeklerine de şifa olsun. Bugünün nasibinde o minnoş vardı. Evet. Pidemi de alayım. Bir tane pide, bir tane de normal ekmek. Tamam. Pide kaç lira? 70 lira. Oy. Oy oy oy. Yoruldum. Haydi. Haydi tempoya. Oy, şu pideyi almasam iyiydi. Yani taşımakta zorlandım arkadaşlar. Poşetleri taşımak değil de pideyi poşete de koymayınca zor oldu benim için. Neyse, hemen monttan falan kurtuluyorum. Atkıdan, bereden. Şunlardan bir kurtulayım. Ondan sonra girelim mutfağa, tekrardan yapalım. Yemeğimizi, ekmeğimizi koşturalım. Hadi bakalım, bugün de iftarımızı yapalım hayırlısıyla. Ellerimi yıkadım, üstümü değiştirdim, saçımı topladım, geldim arkadaşlar. Üstümü değiştirdim dedim, tişört giydim. Kazaktan kurtuldum. Şimdi aldıklarımı bir yerleştireyim. Patates aldım. Şöyle yufka aldım bacılarım. Sonra süt aldım. Ha, sütten düştü. Kazağı çıkarırken çıktı demek ki. Süt aldım. Karabiber de aldım arkadaşlar. Nanem yoktu ya. Naneyi alırken karabiber de aldım. Bir de pudra şekeri aldım. Normalde ben bunu blenderla, toz şekeri blenderdan, robottan geçiriyorum. Çok güzel pudra şekeri oluyordu ama aldım. Kıydım paraya. Bu sefer paraya kıydım, elimin parasını. Bir tane normal ekmek aldım, bir tane de pide aldım, gördüğünüz gibi. Taşımakta çok zorlandım. Neyse. 700 gram da et aldım. Ben yarım kilo istedim. 700 gram olur mu abla dedi. Olur dedim. 700 gram da et aldım. Şimdi yemeklerime geçiş yapıyorum. Hemen minnak küçük tencerelerimi çıkarayım. Oy, nereye koydum ben onları? Makinede mi yoksa? Tabii ki makinede. Ramazan girdiğinden beri küçük tencereleri daha çok kullanıyorum. Hangisini kullansam çorbayı acaba? Çay suyumu da hemen halledeyim. Çay suyumuzu da koyalım ocağa. Vakit yaklaşıyor. Açıklarım. Önce çay suyu. Önce çay. Çaysız olmuyor. Olmuyor. Başımız ağrıyor. Önce çay suyu dedim ama yemek suyu aslında arkadaşlar. Şimdi çorbamı yapacağım. Şunları da şöyle hemen adaya alayım. Sütüm burada, sütüm burada. Hoş geldin bebişim. Merhaba. Merhaba çocuğum. Asansör sen mi pide kokuttun? Evet. Of. Mis gibi kokmuş değil mi? Fena.
sen şimdi bir şeyler göndermiştin ya Instagram'dan. He. Pratik pizza falan. Evet. Gel yanıma gel. Öyle. Dedim ondan şey yapayım dedim çocuğuma. He. Kadraja sığmıyor azıcık iyi. Çocuğuma ondan yapayım dedim. Ondan sonra He. dedim ki He. şimdi sebzemiz falan fişman var. Akşama dedim Evet, iftar işte. menüsü çıkarayım. Geceye dedim öyle bir şey yaparız. Savur için zaten onlar. Sahur için miydi? He. Akşam yemeği değil miydi? Yo. Ben yanlış anlamışım ya. Tamam hadi. Makarna ekler mi? Makarna var canım. Melek o da var. Ay dün akşam yapmış olduğum, sahurda yapmış olduğum makarnayı beşamel soslu yapıp fırına atacağım arkadaşlar. Onu söylüyor şimdi. Hadi gelin çorbamızı falan bir yapalım. Çok yapmayayım değil mi? Ziyan oluyor sonra. Burada da içeriz. Kilere yerleştirir misin? Yerleştiriyorum. Nasıl geçti günün? Senin nasıl geçti? Benim çok kötü geçti Caner ya. Ne oldu? Kalkamadım oturduğum yerden. Başım ağrıyor. Kötü mü oluyor o zaman? İyi oluyor ya. Hayır ya. Nasıl hayır? Verimsiz oluyor şimdi. Verimsiz oluyor öyle oturup kalınca. Ben bilmem bak. Senin nasıl geçti? Verimli. Seninki verimsiz oluyorsa öyle benimki verimli oluyor. Maşallah, maşallah. Önemli olan senin verimli geçmesi. Ben bir türlü uyduruyorum, yapıyorum bir şeyler işte yoluna sokmaya çalışıyorum. Mercimeğim azıcık ıslansın burada. Köy usulü yapacağım arkadaşlar. Soğanı kavuracağım. Ondan sonra mercimeğimi kavuracağım. Çorbayı öyle yapacağım. Hemen yemeğime geçiş yapayım. Caner'e bir sorsam mı acaba aklımdakine? Devam edeyim ben. Şimdiye kadar yaptığınız en lezzetli mercimek çorbasının tarifini istiyorum arkadaşlar. Ay kendime geldim, dışarıya gittim geldim. Tövbe bismillah. Bundan sonra böyle yapayım ben. Uyanır uyanmaz bir atayım kendimi dışarı. Ondan sonra da başım falan ağrıyor mu böyle rüzgar dövüyor gibi oluyor beni. Şimdi köy usulü yapayım dedim ama salçayla sadece mercimeği pişirip de mi yapsam böyle baharatlı diye de düşünmedim değil. Yaptığınız en lezzetli, en güzel mercimek çorbasını sorayım size arkadaşlar. Sordum. Bekliyorum yorumlarını. Salçamı ekleyeyim. Bu sıçrayacak şimdi. Fazla bekletmedim ki sıçramasın. Şimdi güzelce kaynasın. Biz şimdi mercimeğin içine havuç, patates, sarımsak, soğan ekliyoruz ya. O zaman ne oluyormuş? Sebze çorbası oluyormuş. Mercimek çorbası olmuyormuş arkadaşlar. Böyle bir mercimek çorbası yapayım. Sonra üstüne baharatını yakacağım ama tereyağıyla beraber. Bu haliyle eklemeyeceğim yani. Etimi de aldım şöyle düdüklü tencereme. Birazcık kavrulduktan sonra su ekleyip kapağını kapatacağım. Mercimeğimin suyunu ekledim. Pilavımı bir halledeyim, olmadı şimdi. Şöyle ıslamıştım biliyorsunuz. Ya da sebzelerimi soyacağım. Hızlıca yapacağım işte.
etimi daha kaynatabilirim. Arkadaşlar. Canerciğimin sorduğu makarna arkadaşlar. Dün akşam yapmıştım biliyorsunuz. Şöyle beşamel sosunu kaynattım. Bismillah. Üstüne fırınımı ısıttım. Hemen fırına. Akışkan yaptım. Şimdi kaşarını da dökeceğim. Üstüne serpiştireceğim yani. Yapacağım dediğime bakmayın. Azıcık daha ıvası kapatayım. Şöyle doğrayacağım. Geçen de sultan kebabının üstüne böyle dilim dilim koydum ya. Gayet de güzel oldu. Rendelemeye gerek kalmamıştı yani. Şöyle bir de yayalım. İftarımız da yaklaşıyor. Tamam. Hemen fırına. Allah kabul etsin. İftarımızı yapalım. Pidemizi de sıcak fırına attık arkadaşlar. Caner'cim çorba servisimizi yapıyor. Ezanımız da şimdi okunacak. O zaman bize afiyet olsun. Mis gibi. Beşamel soslu fırın makarna, salata, mercimek çorbası, pilav, yahni hepsi hazır. Çok şükür Allah'a. Şimdi yahni ile pilavı da şuraya getireceğim arkadaşlar. Ve tamamdır artık arkadaşlar. Yahnimiz birazcık sıcak ama yahniye sıra gelir mi? Hiç bilmiyorum çünkü Caner fırın makarna varken gözü pek göreceğini Gelir mi? Gelir. Pek zannetmiyorum arkadaşlar. Pidemizi de sıcak sıcak attık 200 dereceye. Oh çıtır çıtır mis gibi. Allah'ım bin bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin. Rabbim kimseyi açlıkla, yoklukla imtihan etmesin. Gördüğünden geriye düşürmesin, koymasın. Rabbim bütün dualarımızı kabul eylesin inşallah. Nihayet çay faslına geçiş yapıldı. Üzüm Efendi'nin oyuncağı arkadaşlar. Cansu diyor ki anne üzüm çok sıkıldı. Çıkaralım ortaya da azıcık oynasın diyor. Onunla bir oynadı. Şimdi pufta beni bekliyor teyzeleri. Üzmek. Çay içecek mi annem? Çay içecek mi çocuğum benim yakışıklı? Çocuğum benim yakışıklı oğlum benim. Ha? Sıcak yanarsın. Sıcak yanarsın annem yanarsın. Azıcık anne hem video düzenlesin hem de çayını içsin. Hak ettik bu çayı. Hadi bakalım. Çay keyiflerimiz, kahve keyiflerimiz bol olsun. Üzüm çayımı bırakabilir miyim?
Sıcak annem, sıcak. Sıcak. İçemezsin sen onu. Ne bu kıvrılmalar? Benim çayım o diyorum. Ha? Çay mı içeceksin annem? Benim çayım o, benim. Üzüm, üzüm, üzüm. Üzümüm benim. Benim üzümüm, benim üzümüm. Tek gözlü canavarım benim. Alayım çayı şöyle. Heh. Rahatça oyna, rahatça kıvrıl. Çocuk. Bal çocuk. Heh. Yavrum. Fok balığı, fok fok. Fok balığı, annesinin fok balığı. Traktör. Seni traktör. Seni traktör, seni traktör. Benim bir tanecik oğlum benim. Bir tanecik oğlum benim. Heh, sürün de anne süpürsün orayı sonra. Şepek. Can, can. Annesinin canı. Kurban oldu. Üzmekin tüylerini bir süpüreyim arkadaşlar. Tembel Yeliz bacınız bugün koltukların kedi tüyünü falan almadı, saçını almadı. O yüzden şimdi alalım mı? Alalım. Alalım, içimiz rahat etsin. Vallahi parladı. Koltuklarım da parladı, pufum da parladı. Bugün süpürememiştim koltukları. Gerçekten böyle oturdum kaldım ben bugün. E, Bir enerjimi toplayamadım yani. Bir kendimi toparlayamadım bugün. Farkındasınız, siz de konuşmakta bile zorlandım. Ama tertemiz oldu. Koltuklarım parladı, pufum parladı. Temizlik gibisi yok. Gerçekten temizlik gibisi yok. Kırlentlerimi de süpürdüm. Hepsini bir hallettim. Çok şükür geç de olsa yaptık. Şöyle mutfağım beklesin. Mutfağımı birazdan toparlayacağım. Sizlerle bir vedalaşayım arkadaşlar. Evet. Gel üzüm. Vedalaşacağız annem, gel. Güzel arkadaşlarım, cansınız, canansınız. Allah hepinizden razı olsun. Güzel bakıp güzel gören, güzel düşünen bütün güzel arkadaşlarımdan Rabbim razı olsun. Bugün bir kez daha bana vermiş olduğunuz değeri, sevgiyi göstermiş oldunuz bana. Rabbim de sizin sevenlerinizi çok eylesin. Ben içinden geçtiğim duyguları ve durumu anlattım size. Zaman zaman düşündüğümü söyledim. Çünkü hiçbir şey, hani bu dünyada hiçbir şey evlatlarımızdan daha kıymetli, evlatlarımızın geleceğinden daha kıymetli değil. Zaman zaman anne olarak ben de kaygılanıyorum, hani doğal olarak çocuğumun yanında duramadım diye. Hatta ben Caner'i fen lisesine bile göndermedim. Yatılı göndermek istemedim arkadaşlar. Fen lisesini kazanıyordu. Hani Bafra dışındaydı ve göndermek istemedim. Samsun'da iyi bir liseye yerleşti. %4'lük dilime girmişti Caner ortaokul sınavında. İşte lise sınavında arkadaşlarım. Hani böyle benden uzak olsun istemediğim için yatılı bile göndermek istememiştim çocuğumu. Hani büyüdüğünü görelim, yanımızda olsun diye. O yüzden böyle hani kaygılanıyorum, zaman zaman kaygılanıyorum. Kaygılarımı da sizinle paylaştım işte bu şekilde. Zaman zaman düşünüyorum, dedim hani.
Ama Caner'cim de bana hiç şey demiyor yani anne hiç şey yap demiyor. Sen yoluna devam et. Sen işine bak ben işime bakayım anne diyor. Burada yanımda da kafa sallıyor şimdi. Sesli söyle de duysun arkadaşlar. Ne diyeyim? Senin için YouTube'u bırakayım mı? Yani ara vereyim mi? İster misin yani? Kurul düzenini bozma diyeyim ben sana. İster misin hani seninle daha çok vakit geçirmek, telefonsuz yaşamak? Yok. Alıştın artık. Ha? Alıştın. Alıştım. Alıştım ayrı ama hiçbir şey senden kıymetli değil. Yapıyor bana. Yaparız, hallederiz anne diyor. Yani ben hani kaygılarımı anlattım size. Öyle. Çok teşekkür ederim. Bir kez daha sevginizi gösterdiniz. Bana vermiş olduğunuz değeri gösterdiniz. Allah hepinizden razı olsun. Rabbim güzel güzel videolarda her gün buluşmayı nasip etsin. Bende bir ayarsızlık var. Gerçekten bende bir ayarsızlık var. Gündüz yerimden kalkamayan ben şu an her yeri dökesim var. Yani niye böyle oluyorum bilmiyorum. Akşam olunca bana bir enerji geliyor. Gündüz insanı hiç değilim ben arkadaşlar. Eskiden böyle gece işi yapıyordum ben. Gece temizlikler yapıyordum. Ondan mı öyleyim bilmiyorum. Ali'nin olmamasından mı böyle modum yok onu da bilmiyorum. Ama ona da hiçbir şey diyemem. Babamla tabii ki ilgilenecek. Üstüne düşeni evlat olarak üstüne düşeni hani yapacak. Öyle. Bakalım az kaldı kavuşuruz Allah'ın izniyle. Ya ben gideceğim ya o gelecek. Şimdi bugün konuştuk telefonda da şey dedi bana. Sen gelmeden ben geleyim beraber döneriz deyince aynı anda ikimiz birden çocuklardan uzak olmayalım dedi hani. Ben gelirim sen öyle gelirsin köye falan dedi ama bakalım ne yapacağız neye karar vereceğiz. Daha mutfağımızın tezgahı yapılmadı. Tezgah arkası yapılmadı. O geleceği zaman özellikle ben gitmek istiyordum. Çünkü merak ediyorum, çok merak ediyorum. Son işlemler de bitsin istiyorum hani. Öyle bakalım. Ya nasipte ne var bilmiyoruz. Hepinize çok teşekkür ederim tekrardan. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlarım. Puanlarınızı bekliyorum. Yani yorumlarınıza yetişemiyorum. Dün akşam yorumlarınıza dönüş yaptım. Bir 200 yorum falan vardı herhalde 150 yorum. Hepinize çok teşekkür ederim. Dönüş yapmakta da hani zorlanıyorum. Ama yapmakta istiyorum. Kalpleri bırakayım, sorulara cevaplar vereyim arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyelim ama yorumlarınız, beğenileriniz, abonelikleriniz çok çok kıymetli. İyi ki varsınız. Hep var olun, hep hayatımda olun. Sağlıkla, sıhhatle, eksilmeden güzel günler görmeyi nasip etsin Rabbim. Günden güne de kanalımızı büyüterek hani yolumuza yürümeyi nasip etsin. Kanalımızın büyümesi sizlerin elinde. Ben her gün karşınıza geliyorum ama sizler beğeni ve yorum yapmazsanız, puanları göndermezseniz YouTube açısından çekmiş olduğum videoların bir önemi olmuyor arkadaşlarım. Öptüm hepinizi, başınızı ağrıttım, kusuruma bakmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.